Ok, en el día de hoy vamos a proceder a tomar la presión arterial por medio del método auscultatorio, el cual viene siendo como el método más utilizado, ya que es bastante preciso, pero tendríamos un inconveniente ya que a través de este método no podemos escuchar los vacíos de Korotkov, lo cual, pues, como ya dije, sería un inconveniente si estamos ante un paciente hipertenso. Entonces, para la toma de esta presión vamos a utilizar un estetoscopio y vamos a utilizar un tensiómetro y vamos a proceder de la siguiente manera. Como ya sabemos, el paciente debe estar en reposo, no ha debido de ingerir bebidas alcohólicas, ni haber fumado, ni haber venido corriendo, si se vino en bus o si se vino caminando, debe decírmelo, ya que esto puede alterar el, el resultado de la toma de la presión arterial. Vamos a proceder colocando el brazalete del tensiómetro en el brazo, dos dedos arriba de la mitad del brazo, de esta manera. Lo tienes acá, por favor. Luego vamos a proceder a palpar el pulso braquial. Posteriormente vamos a tomar el estetoscopio y lo vamos a colocar en el lugar en donde sentimos el pulso. De la siguiente manera empezamos a insuflar, verificamos que esté cerrada la válvula. Y tenemos una presión sistólica de 110 y una presión diastólica de 80. Eso sería todo. Gracias.